Masjid Al Muhlisin Banjarmasin Timur kembali kada melaksanakan kultum di jeda tarawih di Ramadan 1443 Hijriah. Walaupun begitu, masjid nang sekomplek dengan pendidikan Muhammadiyah ini tetap dipadati jamaah nang datang dari berbagai penjuru di Kota Seribu Sungai. Masjid Al Muhlisin di Jalan Mangga 3, Banjarmasin Timur kembali kada melaksanakan kultum di jeda tarawih di Ramadan 1443 Hijriah. Walaupun begitu, masjid nang sekomplek dengan pendidikan Muhammadiyah ini tetap dipadati jamaah nang datang dari berbagai penjuru di Kota Seribu Sungai pada pelaksanaan sholat tarawih malam ke-9 Ramadan 1443 Hijriah atau malam Minggu 9 April 2022. Ketua Masjid Al Muhlisin Banjarmasin, Anhar Ayubi, wayah takuni Prima TV usai tarawih, memadahkan, sebelumnya sudah diwacanakan bila di bulan Ramadan 1443 Hijriah ini akan dilaksanakan kultum di jeda tarawih. Namun adanya keterlambatan dalam penyusunan jadwal penceramah, sehingga diputuskan bila di tahun ini sama nang kaya Ramadan tahun lalu, kadada kultum di jeda tarawih. Anhar Ayubi, walaupun kultum di jeda tarawih kada dilaksanakan, namun kajian setelah sholat subuh pelaksanaannya ditambah menjadi dua kali seminggu, yaitu subuh Jumat wan subuh Selasa. Jadi yang biasanya satu kali seminggu, sekarang dua kali seminggu. Nah, mungkin itu yang, apa namanya, kita bisa kompensasikan kepada para jamaah. Ini malam apa aja, Pak, kalau subuh itu, Pak? Kalau subuh yang biasa, yang rutin itu subuh Jumat. Jadi kita tambah dengan subuh Selasa. Nah, jadi dua kali seminggu saat ini di bulan Ramadan ini. Untuk jamaahnya apa, Pak? Lakian aja atau binian? Campur, campur. Jadi kita ada perempuan, ada laki-laki. Ya, seperti kajian biasa, seperti kajian subuh biasa. Anhar Ayubi menambahkan, tahun lalu pelaksanaan berbuka puasa bersama ditiadakan. Tapi Ramadan 1443 Hijriah ini, berbuka puasa bersama kembali dilaksanakan oleh panitia takmir Ramadan Masjid Al Muhlisin dibantu dengan ibu-ibu Aisyiyah. Bahkan di 10 terakhir puasa nantinya, ujar Anhar Ayubi, akan diadakan iktikaf wan besahur bersama. Kita tetap, apa, tarawih ini, terus juga setelah tarawih kita ada tadarus, dan insya Allah juga mulai tahun ini juga kita sudah mulai mengadakan buka puasa bersama, bekerja sama dengan Takmir Ramadan. Jadi ada panitia Takmir Ramadan sendiri yang dibantu oleh ibu-ibu Aisyiyah, kita membukakan puasa pada tahun ini. Dan juga insya Allah kalau lancar, kita akan adakan itikaf bersama dan buka puasa, bersahur bersama di 10 hari terakhir. Anhar Ayubi berharap pelaksanaan ibadah Ramadan di Masjid Al Muhlisin ini berjalan lancar hingga dapat terlaksana kembali dalam menjalankan ibadah Ramadan di tahun yang akan datang.